Sipot na agihan mi kaya oh. Pero may kubo naman guys oh. Dadarahan ulit ng chicks. Tigsusurvey mi tamadara kami dyan ni kuya oh. Sa gitna tayo ng dagat ng Thailand. Ito kagang oh. Yung talaud yan puti. Talaud, iba yan talaud. Ito guys oh. Masira man yung ginibong tuktok ko. Tinuktok ka oh. Guys oh. Ito, igo kayo sa indo. Sa Thailand, igwa pero sa Bicol, igwa man kayan. May nipa man sa Thailand. Hanip na yung lugar kan Thailand, halos pareha sa Pilipinas. Ayun guys, oh. Thailand yan. Ini papuntang Hong Kong. Guys, papuntang Hong Kong yan, oh. Ito Thailand. Ay, may ito kulaon. Ayun guys, oh. Rat may rat sa Thailand, oh. Ayan guys, sinusundan tayo, oh. Ayun na. Kadaan. Puro na iyo sa bitan.